e comienzo a cantare di stile e mannare a gucciare e comienzo a starfare e so come a gucciare una mincena di mare ma io che mi ha la figura e una bucciare ci devo scutolare questa cosa senza il gioco che mi tagliava ma io che mi fuso ancora la mia riccola e io ancora gioco tutto che mi annagava ma io so che la pigià morìa di cui mi ha la figura e l'altro lato la mare e che mi sento creda Vincenzo Vincenzo ora si che ti puoi annagare annagati sta meno male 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 che non scappare che non sa che la figura che voglio fare fa ma cacca male non ti dà soluzione sa qual'è Uccare un capozzurro e stare a somma Un'aggaccio di stessa parte Ma non va? Ma non è che vuol dire? Ma non è che vuol dire? Non è che vuol dire? Ma non è che vuol dire? Ma non è che vuol dire? Ma che c'è, Giroia? Ma vedi la dura a scala di carezza? Che io mi scanzo con un modo che faccio forzo Ti ha visto a girare e mi cagli in culo Un po' E infatti non ha paio la pellula a gioia Ma vedi la dura? Ero salito Ero salito Ma io mi picco le voce Non lo devi in mente direci una cosa di chigi, ma Ma se non mi fai scusare? Ma mi fai scusare? Ma dove nanti? Che non mi fai scusare? No, ma scusare Ma non è che vuol dire? E se non mi fai scusare Ma non so che vuol dire Ma non mi fai scusare E se non mi fai scusare E se non mi fai scusare E se non mi fai scusare Non mi fai scusare Ma faccio questo buon amore Potevo stare, vicini Ma facciamo Ma davido come mi tornava Quando mi dormiva Quando mi tornava Che top Mi sonnava che ero un diritto d'orchestra e dirige all'orchestra. Eh, io sentimmo come dirige. Ma tu, tu, come ho la lamparina canciata? Beh, compa, può vedere. Una volta che mi so se voglio ci accanto ieri, eh? Giusto? Però tu, ma tendi la scala? Perché mi senti che mi feria la testa? E scalo. Se la reggio ieri. La scala. Ammina. Ciao, mamma. Eh, mi avevi dimettito la lamparina? E torno. Va bene, Gioia. Vai, è meglio. Ciao, Gioia.